Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem aceṭṭiḍ deg uyefki, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Atay uceṭṭiḍ-agi wwiɣ-t-id imi akken iruḥ ɣer tmurt. Atay dagini d aceṭṭiḍ d aquran, ẓriɣ ma llan wid i t-yessnen, llan wid ur t-yessinen ara. Atay mi yeqqur, ad tessewwem deg uyefki. D'ailleurs, imi akken i wen-id-sekneɣ acu d-wwiɣ i tmurt, sekneɣ-awen-id aceṭṭiḍ-agi, nniɣ-awen-id ma ad t-id-ssewweɣ, ad wen-id-fkeɣ la recette. Atay dagi ad teṭṭfemt ayefki, ad teǧǧemt alamma i d-ikuffet. Ad terẓemt irkelli d amecṭuḥ, ur ken-ɛniɣ s tmerẓiwt. Dagini ad terremt ar daxel uyefki-yagini, ad teǧǧemt akkenni ad yeww akkenni ama 1 minute à 2 minutes. 2 n ddqayeq d ayen yewwa. Atay, ad s-ternumt ciṭiṭuḥ n lmelḥ. Ur s-xeddmemt ara aṭas, axaṭer aceṭṭiḍ-nni imi yewwa déjà, yesɛa lmelḥ. Alors ur s-ttḥawalemt ara lmelḥ. Hatay, ciṭiṭuḥ kan. Hatay. Ad s-teǧǧemt akkagini ayefki, ur ilaq ara ad s-texsimt yeẓqef, ilaq ad s-teǧǧemt akka ciṭuḥ uyefki, axaṭer ma ad t-id-tesmiremt ar daxel n tḍebsit, ad yernu ad isew ayefki. Hatan, nniɣ-d ad teǧǧemt akken i waḥed 2 n ddqayeq akken ad yeww. Atay dagini ad sexsiɣ i lgaz. Ad ken-id-smektiɣ win ur yabunnin ara ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef lpartaj-nwen, ɣef les commentaires-nwen lɛali. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Atay dagini imi yewwa, ad ɛeddiɣ ad t-id-smireɣ ɣer dagini ɣer tḍebsit. Ad as-nernu sufella zzit n tzemmurt, zzit n Leqbayel, bien sûr. Wagi d le plat i tḥemmel yelli s waṭas, d leɛmer-is aceṭṭiḍ akkagini deg uyefki, ṣṣeḥḥa-ines. Iniwet-iyi-d kenwi di les commentaires ma txeddmemt akkagini i la région-nwen, ma tessewwayemt akkagi, neɣ daxel useqqi i tessewwayem, iniwet-iyi-d di les commentaires. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.